Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Священник. Дин әһеле. Священник из Липецка. Липецктан дин әһеле. Священник из Липецка. Липецктан дин әһеле. Священник из Липецка попросил власти Уфы запретить фестиваль красок «Холли». Липецктан дин әһеле Өфө властарынан Холли буяуҙары фестивален тыйыуҙы һораны. Священник из Липецка попросил власти Уфы запретить фестиваль красок «Холли». Липецктан дин әһеле Өфө властарынан Холли буяуҙары фестивален тыйыуҙы һораны. «Эхо Москвы в Уфе» и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».